N'i aviá un còp qu'èra dins una granda vila, sai pas ont èra, que pòt pas èsser Anonai, qu'èra, crei, dau costat de Valença o benlèu un pauc plus bas. E tot lo vèspre, qu'èra sus las 6 oras, sortiá de la casèrna, anava dins la cabina telefonica, rentrava, decrochava lo telefòn e lo botava a son aurelha, e puèi èra content. Parlava, començava de parlar, parlava dins lo telefòn, fasiá pas de numèro, hein, virava pas la viati, non. Parlava, parlava, e puèi après escotava. Ah, puèi èra content. Coma si avián dit, sai pas, de gentas viadas. Alors, i aviá lo patron dau cafè qu'èra en fàcia, disiá que l'es un pauc simple. E voliá comprendre ce que disiá dins queu telefòn. Aquí podiá bien parlar dins queu telefòn. Alors un jorn, arrapa la petita Mireia que passava, qu'èra una gamina, hein. Ven veire, Mireia, tu que siás petiòta, se mefiarà pas de tu. Va veire, va arranda la cabina, e puèi escotarè ce que ditz e nos tornarè dire. La Mireia le vai, se bota a costat de la cabina, escota, damb son petit velò, vei, fai lo torn, puèi s'apròcha, escota, e puèi torna. E ben, i ditz aus autres: Ah ben, si, sai ce que ditz. Ah ben, arriva, ditz, decròcha lo telefòn e ditz: Disetz-me, vos, dins quela puta de casèrna, la salopariá de boètia, quau qu'es le plus gentil, le plus bèl òme? E sabes que respond lo telefòn? Tu, tu, tu.